Awor ku nos tin un presentashon habrí, nos ke bai duna e presentashon na públiko. Kon nos ta bai hasi esei? Na nos man drechi abou nos ta wak un bara, ful e bara abou, esei nos ta yama e status bar. Nos ta wak ku nos tin diferente hòki chikitu. Nos ta para riba dje, e ta duna nos den esaki ta skirbi notes. Promé ku nos para akinan, esei ta normal view, esaki ta sorted view, esaki ta presentation den forma di un buki, esaki me ta e show. Kiko nos ta hasi? Nos ta klik den show presentation, e ta bai habri full e ora, habri full e ta duna nos e presentashon. Si nos ke terminá e presentashon, nos ta right click riba nos mouse i nos ta bis'é end show. Un otro manera pa presentá e presentation na públiko por hasi uso di e tab. Den kaso aki nos ta wak nos tin tab file, tab home, tab insert, pero nos ta buska tab slideshow. Ora nos klik ariba tab slideshow, nos ta haya full un ribbon nobo. Ok, kinan bo ta wak e presentation, ta kuminsa full from beginning, presentation for the current slide, dus dependiendo di ki slide bo ta, bo por kuminsa dje nan. Presentation online, custom slideshow, esakinan nos no ta bai pasa riba dje, pero mas tantu de dosnan aki nos por traha ku nel. Esaki ta un si bo no ta kòrda pa usa esun aki bou, ok, ku ta mustra bo slideshow, bo ta hasi uso e ora esun ki riba nan. Bo ta djis klik riba dje e ta hasi mesun kos. Manera nos a menshoná awor, nos tin e parti aki abou nan na bo man drechi, nos ta dispara riba dje, e ta duna bo informashon kiko ta. Dus esaki ta normal view. E normal view ta kaminda ku nos por wak un slide full grandi i nos por hasi nos kambionan ku nos kier. Nos tin slide sorter, nos klik den dje, nos ta wak mas di e slidenan. I akinan nos ta wak nos por zoom in ku zoom out. Dus den e kaso aki nos ta bai ta zoom in. Kiko nos ta wak? Nos ta wak tur e slidesnan. Nos tin tambe e otro ku ta reading view, nos ta para den dje, e ta meskos ku e presentashon, show slide, pero esaki abo tin ku keda klik den dje anto bo ta wak kon tur bo presentashon ta bai. Por último, nos tin esun ku nos konosé kaba ta e slide show. Nos ta bai splika awoki kada un di e partinan aki apart. Nos ta kuminsá promé ku normal view. Den normal view nos ta wak nos tin dos parti, nos tin un parti kaminda nos ta wak e slidesnan, si tin nos tin basta slides i nos ke wak tur nos tin ku scroll bai abou asina nos ta wak e otro slidesnan ku tin. Nos por pa nos selektá un slide nos ta bai na e slide, por ehèmpel slide number dos, nos ta klik den dje i e ta habié i aki dennan nos por hasi kambio si mester, meskos ku e portret. Den e parti aki tambe nos ta yama e parti navigation, nos ta nabegá. Aki den tambe nos por hasi algun opshon manera si nos klik un slide, nos right click riba djele, nos por wak nos por krea un slide nobo i nos por dupliká un slide. Dupliká ke men mi ta traha un kopia di e slide. Dus si mi klik duplicate awoki, mi ta haya un kopia mes meskos ku e otro slide. Tin ora esaki ta hopi útil kaminda ku nos tin ku disa hasi un par di kambio i nos ta en bes di bai traha e full di nobo, nos ta djis kopi'el, duplicate i nos ta hasi e kambionan nesesario. Pa nos delete un slide, nos ta para nos por para riba dje tambe den navigation, nos ta right click i nos ta wak akinan delete un slide. Dus e slide ku nos a kabi agregá awoki, nos ta wak delete i outomátikamente e ta bai. Tene bon kuenta si ku e numbernan ku ta pará dilanti akinan, e numbernan aki no ta kambia. Ki mi ke men esei? Ku si mi bisao por ehèmpel delete slide dos, tres i kuater, ok, kon nos ta hasi eso? Klik riba dos i por último nos ta klik tene shift aden klik riba 4, e ta selektá tur 3. Nos bai delete nan. Delete e slide nan aki. Kiko nos ta wak? E number a keda. Dus p'esei semper keda atento ki bo ta hasiendo pasobra e number di slides nan no ta kambia. Dus si bo bai sinta papia anto bo a lubida ku bo a delete kaba, bo ta bisa ah no pero mi no a delete ainda, bo ta wak e, bo ta bolbe delete, dus ora bo ta hasiendo un fout grandi. P'esei mes pa delete un slide nos por hasi uso di esaki, pero mas oro den e otro slide sorter mi splika kon pa delete mas slide. Den e les di awor nos ta splika parti di normal view. Dus kon nos ta yega na normal view? Nos ta bai na status bar abou, full abou, na bo man drechi, bo ta para riba dje ta bisa bo normal. Nos a splika esei kaba. Nos ta bai awoki pa splika e slide sorter. Ora nos klik den djele, nos ta haya dus e informashon ta kambia. Nos ta wak nos no tin e navigation bar, nos no tin esei mas, nos no ta wak e. E meta di esaki ta pa nos por wak tur e slidesnan. Anto akinan nos ta bai zoom out. Ora di zoom out nos ta wak tur e slidesnan. E pregunta ta, pakiko nos ta bai hasi uso di slide sorter? E bon di slide sorter ta, por ehèmpel, si mi tin ku move un slides, por ehèmpel si mi bisa bo move slide ocho, anto hink'é entre pone na slides na lugar di slides dos, dus kiko nos ta hasi? Nos ta selektá e slides, dus kon nos ta selektá un slides? Klik riba dje, despues nos ta drag e, dus nos ke mouse, nos ta tene aden, nos ta hal'el, bo ta wak kon e ta hala, i nos ta pone na number dos. Outomátikamente esun ku tabata number dos a move bai bèk na number tres. Si nos hasi fout, kiko nos por hasi? Nos por hasi undo, korekto. Nos ta bai den undo, bai bèk su lugá. E otro parti tambe ku nos ta hasi uso di slide sorter, awor si mi hasi zoom out mas chikito, nos nos ta bai haya wak kon nan ta bai move, anto nos por wak tur e slidesnan. Anto aki den ta e mihó manera pa bo delete un slide òf mas ku un slide. Dus por ehèmpel si mi bisa bo delete slide dos, tres i kuater, kòrda bon e numbernan aki no ta kambia. Pero e bon ta ku mi ta wak di biaha dos, tres i kuater, kòrda primi shift aden, selektá kuater, outomátikamente e ta selektá e tresnan ei. Anto kon nos ta delete? Nos ta right click i bis'é delete slide, korekto. Nos ta delete slide e ora. Deus delete tur kos ta bai. Den e kaso ku nos no ta bai delete nos ta bai hasi undo atrobe. Aki den si nos wak bon, si nos ke kopia un slide tambe ta posibel. Nos ta klik riba un slide, nos ta right click i nos ta wak e duplicate. Ok. Nos por copy un slide tambe. Ki ora nos ta copy un slide ku duplicate? Eigenlijk ta kasi mesun trabou, solamente ora mi bisa bo copy un slide, abo mester kòrda bai na e lugá, dus bo ta wak pone, bo klik un kaminda, bo ta wak un cursor, esaki ta e cursor, bo ta wak e, dora abo ta right click i bo ta bis'é paste. Ok, keep source formatting of use destination theme, bis'é paste. Dus el a copy, el a paste akinan. Kòrda semper copy ta kasá ku paste. Kiko e diferensia ta ku duplicate? Ora mi right click anto mi duplicate e ta pone di biaha banda di dje. Esei ta e úniko diferensia.